नमः सर्वेभ्यः सर्वेषां हार्दं स्वागतं. Welcome you all to this Learn to Chant Sriman Narayaniyam course. We'll start with the Prarthana slokas. शुक्लाम्बरधरौ विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। पीताम्बरं करविराजितशङ्खचक्रकौमोदगी सरसिजं करुणासमुद्रम् राधासहायमतिसुन्दरमन्दहासं वातालयेशमनिशं हृदि भावयामि। सूर्यस्पर्धिकिरीटमूर्ध्वतिलकप्रोद्भासिफालान्तरं कारुण्याकुलनेत्रमार्द्रहसितोल्लासं सुनासापुटम् गण्डोद्यन्मकराभकुण्डलयुगं कण्ठोज्ज्वलत्कौस्तुभं त्वद्रूपौ वनमाल्यहारपटलश्रीवत्सदीप्रं भजे। केयूराङ्गदकङ्गणोत्तममहारत्नाङ्गुलीयाङ्कितश्रीमद्बाहुचतुष्कसङ्गतगदाशङ्खारिपङ्केरुहाम् काञ्चित् काञ्चन काञ्चिलाञ्चिदलसत्पीताम्बरालम्बिनीम् आलम्बे विमलाम्बुजद्युतिपदां मूर्तिं तवार्तिच्छिदम्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ श्रीकृष्णाय परब्रह्मणे नमः। अथ श्रीमन्नारायणीयं द्वादशं दशकं वराहावतारवर्णनं भूम्युद्धरणवर्णनं च। स्वायंभुवो मनुरथो जनसर्गशीलः दृष्ट्वा महीमसमये सलिले निमग्नां स्रष्टारमापशरणं भवदङ्घ्रिसेवा तुष्टाशयं मुनिजनैः सह सत्यलोके। कष्टं प्रजा सृजति मय्यव निर्निमग्ना स्थानं सरोज भव कल्पय तत्प्रजानाम् इत्येवमेष कथितो मनुना स्वयंभूः अम्भोरुहाक्ष तव पादयुगौ व्यचिन्तीत्। हा हा विभो जलमहन्यपिबं पुरस्ताद् अद्यापि मज्जति मही किमहं करोमि। इत्थं त्वदङ्घ्रियुगलं शरणय्यतोऽस्य नासापुटात् समभवः शिशुकोलरूपी। अङ्गुष्ठमात्रवपुरुत्पतितः पुरस्ताद् भूयोऽथ कुम्पि सदृशः समजृम्भधस्त्वम् अभ्रे तथाविधमुदीक्ष्य भवन्तमुच्चैः विस्मेरताौ विधिरगात् सहसूनुभिः स्वैः। Complete up to this, we'll go to the next sloka. कोसावचिन्त्य महिमा किटिरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जित घोरघोरम्। So kosavachintya, that is kaha asau, who is this? Achintya mahima, that is inconceivable glory, the unthinkable glory. Who is this of this with this inconceivable glory? Kitirutthido me, that is the boar has emerged, the boar that has emerged. Me nasa pudat, my, from my nostrils. The who is this this boar? just emerged from my nostrils of this inconceivable glory. Who is that? Kimu bhavet, that is, or is it Ajidasya Maya? Bhavet Ajidasya Maya, that is the invincible Lord's Maya. The Lord's Maya. It should be the Lord's Maya. Is it the Lord's Maya? Itham vichintayati. In this way, Brahma was contemplating, was thinking in his mind, Bhatari Shailamatraha Tadyobhavan. So in that time, the Thatari is Brahma, was thinking like this. At that time, the kitty, that is the boar, became the size of a mountain. Shailamatra Sadyobhavan. Kila Jagarjita, that is indeed roared. Ghora Ghoram, in a terrific manner, the boar roared. When Brahma was thinking, who is this? Who could be this? Is it the Maya of the invincible Lord? At that time, yeah, the boar came the size of a mountain and roared very with a large sound. Kosavachintya mahima kitiruthito me nasa putat kimu bhavet achidasya maya ithau vichintayati dhatari shailamatraha sadhyo bhavan kila jagarjitha khora ghoram. We'll continue. Nirmala Bhagini. Kosavachintya. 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 Mahima. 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 Kitiruthito me. Kitiruthito me. Kitiruthito me. Nasaputat. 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 Kimu bhavet. Kimu bhavet. Kimu bhavet. Ajidasya maya. Ajitasya maya. Ajitasya maya. Ithau vichintayati. Ithau vichintayati. Ithau vichintayati. Dhatari shailamatraha. Dhatari shailamatraha. Dhatari shailamatraha. Sadhyo bhavan kila. Sadhyo bhavan kila. Sadhyo bhavan kila. Jagarjitha. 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 Ghora ghoram. Ghora ghoram. Ghora ghoram. Kosavachintya mahima. Kosavachintya mahima. Kosavachintya mahima. Kitiruthito me. Kitiruthito me. Kitiruthito me. Nasaputat kimu bhavet. Nasaputat kimu bhavet. Nasaputat kimu bhavet. Ajidasya maya. Ajitasya maya. Ajitasya maya. Ithau vichintayati. Ithau vichintayati. Ithau vichintayati. Dhatari shailamatraha. Dhatari shailamatraha. Dhatari shailamatraha. Sadhyo bhavan kila. Sadhyo bhavan kila. Sadhyo bhavan kila. Jagarjitha ghora ghoram. Jagarjitha ghora ghoram. Jagarjitha ghora ghoram. Kosavachintya mahima kitiruthito me. Kosavachintya mahima kitiruthito me. Kosavachintya mahima kitiruthito me. Nasaputat kimu bhavet ajitasya maya. नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। तौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः। सद्यो भवन् किल। सद्यो भवन् किल। सद्यो भवन् किल। जगर्जित घोर घोरम्। जगर्जित घोर घोरम्। जगर्जित घोर घोरम्। कोसापचिन्त्य महिमा किटिरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवेदचिदस्य माया। कोसावचिन्त्य महिमा किटिरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। कोसावचिन्त्य महिमा किटिरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। तौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जित घोर घोरम्। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जित घोर घोरम्। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जित घोर घोरम्। And the full sloka, ma'am. कोसावचिन्त्य महिमा किटिरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जित घोर घोरम्। Lalita V. Bhagini. कोसावचिन्त्य महिमा किटिरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। इत्थं विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जित घोर घोरम्। Uma Lakshmi Raghopudi Bhagini. कोसावचिन्त्य महिमा किटुरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवदजितस्य माया। भवेदजितस्य भवेदजितस्य माया। नासापुटात् किमु भवेदजितस्य माया। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जित घोर घोरम्। उत्तम। Good. Next shloka. तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम् तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। Tante nadam, that is that your roar. Tante ninadam, that your roar. Upakarnya, that is hearing your that roar. The janas tapasthaha, that is the inhabitants of the jana and tapalokas. You could, on the higher planes, you have got the janaloka, tapaloka, like that, the two top worlds. So janaloka, tapaloka. So people who reside in those janaloka and tapaloka, and satyasthidascha, that is, and those in satyaloka also, those living in satyaloka also, munayo nunurbhavantam. Munayaha is sages. Nunuvur bhavantam, praised thee. Listening to your roar, the people living in Janaloka and Tapa, all munis, sages living in Janaloka and Tapaloka and Satyaloka also, those munis, they praised thee. Tat stotra bahula harshula manaha. That is, by their praises, pleased by their praises. So when he roared, when the boar roared, these munis praised the Bhagavan, and then listening to their praises and being pleased with their praises, Parinadhya Bhuyaha, again roared. Parinadhya Bhuyaha, again roared. Toyashayam, that is in the ocean. Toyashayam, Vipula Murtihi, that is the assuming a very huge form. Avataraha Tvam, that is, you jumped into the ocean, assuming a large form, Vipula Murti, assuming a large form, you jumped into the ocean. This is what is told here. Tante ninadamupakarnya janastapasthaha satyasthidascha munayo nunuvur bhavantam tat stotra harshula manah parinadya bhuyaha toyashayau vipula murtiravatarastavam. Continue. Chitra and Bhagini. Tante ninadam. Tante ninadam. Tante ninadam. Upakarnya. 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 Janastapasthaha. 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 Satyasthidascha. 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 Munayaha. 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 Nunuvur bhavantam. Nunuvur bhavantam. Nunuvur bhavantam. Tat stotra. Tat stotra. Tat stotra. Harshulamanaha. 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 Parinadhya bhuyaha. Parinadhya bhuyaha. Parinadhya bhuyaha. Toyashayam. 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 Vipulamurtihi. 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 Avatarastvam. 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 Tante ninadamupakarnya. Tante ninadamupakarnya. Tante ninadamupakarnya. Janastapasthaha. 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 Satyasthidascha. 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 Sthidascha. Sthidascha. First Mahaprana, then Alpaprana. Satyasthidascha. Satyasthidascha. Yes. Munayo nunuvur bhavantam. Munayo nunuvur bhavantam. Nunuvur bhavantam. Munayo nunuvur bhavantam. Nunuvur bhavantam. Nunuvur bhavantam. Tat stotra harshulamanaha. Tat stotra harshulamanaha. Tat stotra harshulamanaha. Parinadhya bhuyaha. Parinadhya bhuyaha. Parinadhya bhuyaha. Toyashayau vipulamurtihi. Toyashayau vipulamurtihi. Toyashayau vipulamurtihi. Avatarastvam. Avatarastvam. अवातरस्त्वम्। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः। सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः। तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। You chant the full shloka, ma'am. तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। उत्तमं, धन्यवादः। लक्ष्मी HS भगिनी। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणद्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। जयश्री अरविंद भगिनी। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। धन्यवादः। गुड्। नेक्स्ट् श्लोक। ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालतिरवाङ्मुखघोरघोणः तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्ष्णा स्तोतॄन्मुनीन् शिशिरयन्नवतेरितत्वम्। Urdhva-prasari, that is standing erect. Urdhva-prasari paridhumra vidhutaroma, that is dark red colored shivering hair. Paridhumra vidhutaroma, urdhva-prasari, standing erect. Paridhumra vidhutaroma, dark red colored shivering hair. Prochiptavalathi, that is with the tail lifted up. Prochiptavalathi, That is with the tail lifted up. Avangukha Khoraghonaka. That is pointing downwards the fierce snout of that boar. Pointing downwards the fierce snout. Purna Pradigna Jaladaha. That is breaking through the clouds with ease. Purna Pradirna Jaladaha. That is breaking through the clouds with ease. Parighurna Dakshna. That is with eyes rolling. Parighurnat Akshna. That is Parighurna Dakshna. With the eyes rolling. Stotrin Munin. That is the praising sages. Delight, Shishirayan is delighting. Delighting in the praise of the sages. Stotrin Munin Shishirayan Avaterithatvam. Tvam. You, thou jumped down into the ocean through the clouds with the rolling eyes and with the snout pointing downwards, fierce snout pointing downwards, and also thou didst jump down, delighting the sages who were praising thee, breaking through the clouds with ease, thy hair of dark red color standing erect and shaking, thy tail lifted up, the fierce snout pointing downwards, and thy eyes rolling. So in this way, you jumped into the ocean. Urdhva prasari paridhumra vidhutaroma prokshiptavalathiravanmukha khora ghonaha turna pradirna jalatah parikhurna dakshna stotrin munin shishirayan navateri tatvam. Continue. Vijayalakshmi Ramurthy Bhagini. Urdhva prasari. Urdhva prasari. Urdhva prasari. Sorry. Urdhva prasari. Paridhumra. Paridhuma. Paridhuma. Dhumra is there. Paridhuma. Dhumra is there. Dhumra. Dhumra. Paridhumra. Vidhutaroma. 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 Prokshipta. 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 Valadhihi. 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 Avangmukha. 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 Khoraghonaha. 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 Turna pradirna. Turna pradirna. Turna pradirna. Jaladaha. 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 Parighurna dakshna. Parighurna dakshna. Parighurna dakshna. Stotrin munin. Stotrin munin. Stotrin munin. Shishirayan. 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 Avateri tatvam. Avateri tatvam. Avateri tatvam. Urdhva prasari. Urdhva prasari. Urdhva prasari. Paridhumra vidhutaroma. Paridhumra vidhutaroma. Paridhumra vidhutaroma. Prokshiptavaladhihi. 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 Avangmukha ghora ghonaha. Avangmukha ghora ghonaha. Avangmukha ghora ghonaha. Purna pradirna jaladaha. Turna pradirna jaladaha. Turna pradirna jaladaha. Parighurna dakshna. Parighurna dakshna. परिघूर्णदक्षिणा स्तोतॄन् मुनीन् स्तोतॄन् मुनीन् स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिधत्वं शिशिरयन्नवेतिरत्वम् अवतेरिधत्वं शिशिरयन्नवतेरिथत्वम् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम् अवतेरिथत्वम् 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 ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा ऊर्ध्वप्रसारि परिध्रूमविधूतरोमा ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालधिरवाङ्मुखघोरघोणः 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 तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा स्तोतॄन् मुनीन् स्तोतॄन् मुनीन् स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम् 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 ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालधिरवाङ्मुखघोरघोणः ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालधिरवाङ्मुखघोरघोणः ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालधिरवाङ्मुखघोरघोणः पूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम् तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम् तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम्। Can you chant the full shloka? ऊर्ध्वप्रसारि परिधूर्मविधूतरोमा ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालधिरवाङ्मुखघोरघोणः तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम्। सुधावी भगिनी। ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालधिरवाङ्मुखघोरघोणः तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्षिणा स्तोतॄन्मुनीन शिशिरयन्नवतेरिथत्वम्। कल्पगं भगिनी। ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्त बाल। स्थिरवाङ्मुख घोरगोणः तूर्णप्रचेन जलतः परिधूर्णदक्षिणा स्तोतृन्मुनि शिशिरयन्नवतोरिषत्वम्। परिघूर्णदक्षिणा स्तोतृन्मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम्। तूर्णप्रचेन जलतः परिघूर्णदक्षिणा स्तोतृन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिथत्वम्। Okay, one more. Meena Srikanth Bhagini. ऊर्ध्व प्रसारि परिधूम्र विधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालधिरवाङ्मुखघोरघोणः तूर्णप्रदीर्ण जलदः परिघोर्णदक्षिणा स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन् अवतेरिथत्वम्। शिशिरयन् अवतेरिथत्वम्। शिशिरयन् अवतेरिथत्वम्. That is correct only, but when you chant Shishirayan Avaterithатvam. Here there is a sandhi is there. Shishirayan Avaterithатvam. Shishirayan Avaterithатvam. Uttam, Uttam. Antarjalan tadanu sankulanakrachakram भ्राम्यत्तिमिङ्गिलकुलं गलुषोर्मिमालम् आविश्य भीषणरवेण रसातलस्थान् आकम्पयन् वसुमतीमगवेषयस्त्वम्. So, Antarjalam, the interior of Antarjalam tadanu sankulanakrachakram. No, please. Antarjalam, that is the interior of the waters. So the boar has jumped into the ocean. So Antarjalam, interior of the waters. Tadanu then, Sankula Nakra Chakram. So this ocean had lot of crocodiles. Sankula Nakra Chakram, that is crocodiles moving about. Brahmya Timingila Kulam, that is with whales whirling around. Brahmya Timingila Kulam, that is Sankula Chakram, that is Sankula Nakra Chakram, that is crocodiles, and then whales whirling around, and Kalushormimala, that is with the turbulent waters. That was the state of the ocean. Kalushormimalam, Avishya, that is entering, Bhishana Ravena, with a fierce roar, Bhishana Ravena, Rasatalastan, that is inhabitants of the netherworlds. Earlier we saw Satyaloka and Janaloka and etc. Now it is, he has jumped into the ocean. So he has gone to the Rasatalam. So Rasatalastan. So those who are residing in Rasatalam, they were shivering, shaking all of them. All the people who were staying in the Rasatalam. Vasumatim, that is the earth. Avakeshayaha is searched for tvam, you, dvau, searched for. Avakeshayaha means she searched for Vasumatim, that is for the earth. It was immersed in the water. So Bhagavan has, the boar has entered into the water and searched for the where the earth is. So it was searching for the water. This is what this is. Antarjalan tatanu sankula Chakram Bhramyattimingila kalushormimalam avishya bhishana ravena rasatalastan akampayan vasumatim agaveshayastvam. We'll continue. Sapna Baldua Bhagini. Antarjalan tadanu. Antarjalan tadanu. Antarjalan tadanu. Sankula nakra chakram. Sankula nakra chakram. Sankula nakra chakram. Timingila-kulam. Bhramyattimingila-kulam. Bhramyattimingila-kulam. Kalushormimalam. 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 Avishya. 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 Bhishanaravena. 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 Rasatalasthan. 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 Akampayan. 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 Vasumatim. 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 Gaveshayah. Agaveshayah. Agaveshayah. Tvam. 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 Antarjalan tatanu. Antarjalan tadanu. Antarjalan tadanu. Sankula-nakrachakram. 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 Bhramyattimingila-kulam. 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 Kalushormimalam. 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 Avishya bhishanaravena. Avishya bhishanaravena. Avishya bhishanaravena. Rasatalasthan. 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 Akampayan. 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 Vasumatim. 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 Agaveshayastvam. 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 Antarjalan tadanu sankula-nakrachakram. Antarjalan tadanu sankula-nakrachakram. Antarjalan tadanu sankula-nakrachakram. Bhramyattimingila-kulam kalushormimalam. Bhramyattimingila-kulam kalushormimalam. Bhramyattimingila-kulam kalushormimalam. Avishya bhishanaravena rasatalasthan. Avishya bhishanaravena rasatalasthan. Avishya bhishanaravena rasatalasthan. Akampayan vasumatim agaveshayastvam. Akampayan vasumatim agaveshayastvam. Akampayan vasumatim agaveshayastvam. Antarjalan tatanu sankula-nakrachakram. Bhramyattimingila-kulam kalushormimalam. Antarjalan tadanu sankula-nakrachakram. Bhramyattimingila-kulam kalushormimalam. Antarjalan tadanu sankula-nakrachakram. Bhramyattimingila-kulam kalushormimalam. Avishya bhishanaravena rasatalasthan. Akampayan vasumatim agaveshayastvam. Avishya bhishanaravena rasatalasthan. तपस्थान् आकम्पयन् वसुमतीमगवेषयस्त्वम् आविश्य भीषणरवेण रसातलस्थान् आकम्पयन् वसुमतीमगवेषयस्त्वम्। So many. Chant full slokam. अन्तर्जलं तदनु सङ्कुलनक्रचक्रं भ्राम्यत्तिमिङ्गिलकुलं कलुषोर्मिमालम् आविश्य भीषणरवेण रसातलस्थान् आकम्पयन् वसुमतीमगवेषयस्त्वम्। उत्तमं, well said. Sushma Mahesh भगिनी। अन्तर्जलं तदनु सङ्कुलनक्रचक्रं भ्राम्यत्तिमिङ्गिलकुलं कलुषोर्मिमालाम् आविश्य भीषणरवेण रसातलस्थान् आकम्पयन् वसुमतीं मगवेषयस्त्वम्। वसुमतीं मगवेषयस्त्वम्। वसुमतीं मगवेषयस्त्वम्। That Vasumatim Agaveshan, you should chant joining that with Ma. Vasumatim Agaveshayastvam. Vasumatim Agaveshayastvam. Uttam. Jayanti Parthasarathy भगिनी। अन्तर्जलं तदनु सङ्कुलनक्रचक्रं भ्राम्यत्तिमिङ्गिलकुलं कलुषोर्मिमालम् आविश्य भीषणरवेण रसातलस्थान् आकम्पयन् वसुमतीमगवेषयस्त्वम्। दृष्ट्वाथ दैत्यहतकेन रसातलान्ते संवेशिताञ्झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम् आपातुकान विगणय्य सुरारिखेटान् दंष्टाङ्कुरेण वसुधामतथा सलीलम्। So then दृष्ट्वाथ, seeing then that the earth, seeing, because the boar was searching for, earth is immersed in the water, so it was searching for the water. So seeing then Daityahatakena, that is by the wicked Asura, Daityahatakena, that is the Hiranyaksha. He had hid the earth in the ocean, deep inside the ocean, Rasatalante, that is the bottom of Rasatala. He had hid the earth at the bottom of Rasatala, Samveshitan Jhatiti, that is concealed, Samveshitan Jhatiti, that is hidden in the bottom of Rasatala, Jhatiti, in no time, Putakitihi, that is thou who had by Maya assumed the form of a boar, Putakitihi, that is assumed the form of a boar, whom by Maya you assumed the form of a boar, Vibhotvam, O Lord, thou, Apatukan, the rushing asuras, Apatukan aviganayya, Apatukan aviganayya, that is neglecting or ignoring those rushing asuras, Surari Kheta, that is the wretched asuras, Damstrangurena, that is with the tusks tip of the tusk of the boar. Damstrangurena, Vasudham Atatha, Vasudham, that earth lifted up, Vasudham Atatha Salilam, as if in a sport, Salilam, as if in a sport, you lifted up the earth with your the tip of your that is the triangle with the tip of your tusk. You have lifted up the earth. So, O Lord, thou who hast assumed the form of a boar by thy Maya, seeing the earth placed at the bottom of Rasatala by that despicable Asura, didst lift it up with the tip of thy tusk, as if in sport, treating with disdain, neglect, or ignoring the wretched Asuras who were rushing towards thee. That's the meaning of this. Dritvatha daitya hatakena rasatalante sauvesitan jhatiti kutakitirvibhotvam apatukana viganaya surarikhetan damshtrangurena vasudhamadhathastalilam. Continue. Uma Murali Bhagini. Drishtvatha. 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 Daitya hatakena. Daitya hatakena. Daitya hatakena. Satalante. Rasatalante. Rasatalante. Sauveshitam. Sauveshitang. Sauveshitang. Jhatiti. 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 Kootakitihi. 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 Vibhotvam. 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 Apatukan. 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 Aviganayya. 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 Surarikhetan. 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 Tamshtrankurena. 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 Vasudham. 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 Adadhaha. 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 Salilam. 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 Drishtvatha daitya hatakena. Drishtvatha daitya hatakena. Drishtvatha daitya hatakena. Rasatalante. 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 Sauveshitan jhatiti. Sauveshitan jhatiti. Sauveshitan jhatiti. Kootakitirvibhotvam. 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 Apatukan aviganayya. Apatukan aviganayya. Apatukan aviganayya. Surarikhetan. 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 Damshtrankurena. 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 Vasudhamadadhaha. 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 Salilam. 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 Drishtvatha daitya hatakena rasatalante. Drishtvatha daitya hatakena rasatalante. Drishtvatha daitya hatakena rasatalante. Sauveshitan jhatiti kootakitirvibhotvam. Sauveshitan jhatiti kootakitirvibhotvam. Sauveshitan jhatiti kootakitirvibhotvam. Apatukan aviganayya surarikhetan. Apatukan aviganayya surarikhetan. Apatukan aviganayya surarikhetan. Damshtrankurena vasudhamadhathasalilam. दंश्राङ्कुरेण वसुधामदधासलीलम् दंश्राङ्कुरेण वसुधामदधासलीलम् दृष्ट्वा दैत्यहतकेन रसातलान्ते सौवेशितान् झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। दंष्ट्वाथ दैत्यहतकेन दृष्ट्वाथ दैत्यहतकेन रसातलान्ते संवेशितान् झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। दृष्ट्वाथ दैत्यहतकेन रसातलान्ते संवेशितान् झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। आपातुकान् विगणय्य सुरारिखेटान् दंष्ट्राङ्कुरेण वसुधामतथः सलीलम्। आपातुकान् विगणय्य सुरारिखेटान् दंष्ट्राङ्कुरेण वसुधामदधा सलीलम्। आपातुकान् विगणय्य सुरारिखेटान् दंष्ट्राङ्कुरेण वसुधामदधा सलीलम्। उत्तमं 10 minutes श्लोकम्। दृष्ट्वाथ दैत्यहतकेन रसातलान्ते संवेशितान् झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। आपातुकान् विगणय्य सुरारिखेटान् दंष्ट्राङ्कुरेण वसुधामदधा सलीलम्। उत्तमं। रञ्जनी रमेश भगिनी। दृष्ट्वाथ दैत्यहतकेन रसातलान्ते संवेशितान् झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। आपातुकान् विगणय्य सुरारिखेतान् दंष्ट्राङ्कुरेण वसुधामधना सलीलम्। वसुधामदधा सलीलम्। वसुधामधना सलीलम्। अदधा सलीलम्। अधधा सलीलम्। उत्तमम्। Are Rajalakshmi भगिनी। दृष्ट्वा दैत्यहतकेन रसातलान्ते सौवेशितां झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। आपादुकान् विगणय्य सुरारिखेटान् दंष्ट्राङ्कुरेण वसुधामदधा सलीलम्। बीबी लक्ष्मी भगिनी। एस राजलक्ष्मी भगिनी। दृष्ट्वा दैत्यहतकेन रसातलन्ते सौवेशितान् झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। आपातुकान् विगणय्य सुरारिकेटान् दंष्ट्राकुरेण वसुधामदता सलीलम्। उत्तमं गच्छामि। स्वयं भुवो मनुरथो जनसर्गशीलः दृष्ट्वा महीमसमये सलिले निमग्नां स्रष्टारमापशरणं भवदङ्घ्रिसेवा तुष्टाशयं निजनैः सह सत्यलोके। कष्टं प्रजा सृजति मय्यव निर्निमग्ना स्थानं सरोज भव कल्पय तत्प्रजानाम् इत्येवमेष कथितो मनुना स्वयंभूः अम्भोरुहाक्ष तव पादयुगौ व्यचिन्तीत्। हा हा विभो जलमहन्यपि पं पुरस्ताद् अद्यापि मज्जति मही किमहं करोमि। इत्थौ तदङ्घ्रियुगलं शरणय्यतोऽस्य नासापुटात् समभवः शिशुकोलरूपी। अङ्गुष्ठमात्रवपुरुत्पतितः पुरस्ताद् भूयोत कुम्भिसदृशः समदृम्भतास्त्वम्। अभ्रे तथाविधं विधमुदीक्ष्य भवन्तमुच्चैः विस्मेरतौ विधिरगात् सहसूनुभिः स्वैः। कोऽसावचिन्त्य महिमा किटिरुत्थितो मे नासापुटात् किमु भवेदचिदस्य माया। इत्थौ विचिन्तयति धातरि शैलमात्रः सद्यो भवन् किल जगर्जितघोरघोरम्। तन्ते निनादमुपकर्ण्य जनस्तपस्थाः सत्यस्थिताश्च मुनयो नुनुवुर्भवन्तम्। तत्स्तोत्रहर्षुलमनाः परिणत्य भूयः तोयाशयौ विपुलमूर्तिरवातरस्त्वम्। ऊर्ध्वप्रसारि परिधूम्रविधूतरोमा प्रोक्षिप्तवालथिरवाङ्मुखघोरघोणः। तूर्णप्रदीर्णजलदः परिघूर्णदक्ष्णा स्तोतॄन् मुनीन् शिशिरयन्नवतेरिधत्वम्। अन्तर्जलं तदनु सङ्कुलनक्रचक्रं भ्राम्यत्तिमिङ्गिलकुलं कलुषोर्मिमालम्। आविश्य भीषणरवेण रसातलस्थान् आकम्पयन् वसुमतीमगवेषयस्त्वम्। दृष्ट्वाथ दैत्यहतकेन रसातलान्ते सौवेशिताञ्झटिति कूटकिटिर्विभो त्वम्। आपातुकानविगणय्य सुरारिखेटान् दंष्ट्राङ्कुरेण वसुधामतथः सलीलम्. Complete stop here. Conclude with the Shanti Mantra. Om Sarve Bhavantu Sukhinah Sarve Santu Niramayaah Sarve Bhadrani Pashyantu Ma Kaschit Duhkabhag Bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Dhanyavadaha, Punarvilapaka, Ram Ram Ram. You have any clarifications, you can make.